מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות, דף י"ב עמוד א'. לאמיר אנהייבן אכצן שורות פון אויבן, אבער מ'וועט אנהייבן די גמרא מיט א שטיקל הקדמה. ביז אהער האבן מיר גערעדט וואס די הלכה ביי צרת סוטה, וואס די הלכה ביי צרת מחזיר גרושתו, און יעצט ברענגט די גמרא נאך אזא ענליכע פאל, ווי אמר רב לילי בר ממל אמר מר עוקבא אמר שמואל, צרת ממאנת אסורה. די צרה פון א ממאנת זאלסטו וויסן זי איז אסור. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס מיינט דאס בכלל מיאון. יעצט מן התורה, א טאטע קען נעמען א טאכטער וואס זי איז א קטנה און ער קען זי חתונה מאכן. ער געט זי צו א מאן, ס'איז א קידושין דאורייתא, אלעס פיין און וואויל. זי וויל ארויסקומען פון דעם שידוך, דארף זי האבן א גט. אלעס געהעריג גאנץ נארמאל. יעצט וואס איז אבער אויב זי איז א יתומה, די טאטע לעבט שוין נישט. האט די תורה געגעבן א כח פאר די מאמע מיטן ברודער, זי קענען חתונה מאכן דאס מיידל, אבער זאלסטו וויסן אז ס'נישט מן התורה. רבנן האבן דאס געמאכט, דאס הייסט דאס איז א חידוש פון די רבנן, רבנן זאגן, מן התורה די מיידל איז נישט דא קיין קידושין דאורייתא, נאר מיר געבן ענק דעם כח, ענק קענען חתונה מאכן דאס מיידל. אזוי אויך, לאמיר זאגן די טאטע האט זי שוין געהאט חתונה געמאכט, אבער למעשה איז זי גענומען א גט פון איר מאן, און יעצט קומט זי און זי וויל זיך אליינס משדך זיין צו איינעם, איז ווייטער זי קען עס מאכן, אבער נישט מדאורייתא, דו ביסט נאך א קטנה, so דו מוזט ווארטן ביז דו ווערסט א גדולה, אבער יעצט קענסטו מאכן א שידוך אבער די שידוך איז נאר דרבנן. יעצט אין יעדע אזא סארט פאל וואס די שידוך איז נאר דרבנן'דיגע שידוך, די גאנצע קידושין איז נאר דרבנן, די נישואין איז נאר דרבנן, די הלכה איז ווען זי וויל ארויסקומען פון דעם דארף זי נישט האבן קיין גט, די גאנצע קידושין נאר געווען דרבנן, אויף ארויסצוגיין זאגן רבנן די איינציגע זאך וואס דו דארפסט האבן איז מיאון, זי גייט צו איר מאן זי זאגט איך וויל דיך נישט האבן, מיטן ווערטער אליינס, גארנישט קיין אנדערע מעשות, נישט קיין גט, נישט קיין געלט, נישט קיין גארנישט, זי גייט ארויס פון דעם שידוך. פארוואס? ווייל די גאנצע קידושין נאר געווען דרבנן, קען מען יעצט ארויסגיין אויף אזא סארט אופן. יעצט ווען רבנן האבן געמאכט די תקנה פון מיאון, ארבעט עס אויף אזא סארט אופן, אז it unties, ס'עפנט צוריק דעם גאנצן שידוך וואס איז דא געווען. דאס הייסט אזוי, נארמאל ווען א מענטש באקומט א גט, די פרוי, זי באקומט א גט פון איר מאן, מיינט דאס ביז יעצט האט זי געוואוינט מיטן ערשטן מאן, און פון יעצט און ווייטער קען זי גיין חתונה האבן מיט א צווייטן מאן. וואס איז געווען אוודאי דאס איז געווען דא, זי איז געווען שייכות ביז יעצט צום ערשטן מאן, נאר פון יעצט און ווייטער האט זי א נייע מאן, אדער קען זי גיין חתונה האבן מיט א צווייטן מאן. ביי מיאון ארבעט עס אנדערש. מיאון זאגן רבנן זאלסטו וויסן, ווען זי מאכט מיאון, she unties, זי עפענט צוריק דעם גאנצן שידוך וואס איז געווען ביז יעצט, כאילו לא היה, כאילו עס איז גארנישט געווען קיין שייכות צו דעם מאן. און מיר זעען ווי דאס כאפט א חילוק. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רב לילי בר ממל אמר מר עוקבא, כ'וועל דיר זאגן במימרא בשם שמואל, צרת ממאנת זאלסטו וויסן אסורה. און לאמיר עס אנקוקן מיט א בילד. כ'האב געהאט דריי ברידערס, כ'האב געהאט ראובן, שמעון מיט לוי. ראובן איז געשטארבן אן א קינדער, אבער דער ראובן האט חתונה געהאט מיט צוויי פרויען, ער האט געהאט א גדולה און ער האט געהאט א קטנה. די גדולה איז אוודאי געווען א נישואין דאורייתא, די קטנה דא איז נאר געווען א נישואין דרבנן. יעצט ער איז געשטארבן אן א קינדער, פאלן דא צוויי פרויען צו יבום, שמעון מיט לוי, ענק זענען ברידערס, ענק דארפן מאכן יבום. קומט שמעון און זאגט פיין, איך וועל מסדר זיין די מצב, און שמעון וויל יעצט גיין מאכן יבום מיט די קטנה, ער וויל זי נעמען. קומט זי און זי זאגט צו אים, I'm sorry איך בין נישט אינטערעסירט, און זי מאכט מיאון מיט אים, זי זאגט I'm sorry איך וויל דיך נישט האבן, ניין איך גיי נישט מאכן קיין קידושין מיט דיך, איך מאך נישט קיין יבום מיט דיך, איך מאך גארנישט מיט דיך. קומט עס אויס, לאמיר אביסל אנאליזירן וואס איז יעצט געשען. מיט דעם וואס זי זאגט יעצט פאר שמעון, איך מאך מיאון מיט דיך, מיינט דאס אוודאי אז ער קען שוין מער נישט חתונה האבן מיט זי. און ס'מיינט די גאנצע נישואין, כלפי שמעון'ס אויגן, די נישואין צווישן די קטנה מיט איר ברודער, האט זיך אינגאנצן געעפנט. ווייל די גאנצע זאך ווער שמעון איז, קומט דאך נאר מכח פון ראובן. איז פארדעם ווען זי מאכט מיאון מיטן שמעון, איז דאס כאילו she unties דעם גאנצן שידוך צוריק צו איר ברודער אויכעט, און פארדעם כאילו כלפי שמעון איז דער פרוי גארנישט מער. און פארדעם קען ער נישט מאכן קיין יבום מיט זי. נאר אין brackets לכאורה טראכסטו איין מינוט, אויב זי האט זיך טאקע אינגאנצן אפגעזאגט פון דעם שידוך, און אויף צוריקוועגס אויכעט, אויב אזוי איין מינוט, איז זי דאך בכלל נישט קיין שייכות מער נישט צום ערשטן מאן ראובן, אויב אזוי שמעון זאל זי קענען נעמען פשוט אלס פרעמדע פרוי פונעם גאס. און דאס וועט מען באלד גיין פארענטפערן פארוואס מען קען דאס נישט טון. אבער על כל פנים, די קטנה מיט שמעון, זי געמאכט מיאון מיט אים, שמעון איז אסור קען מער נישט נעמען די קטנה. זאגט יעצט שמואל זאלסטו וויסן, נישט נאר וואס מיט זי קען מען נישט, זאלסטו וויסן די צרה, די גדולה, זאלסטו וויסן זי איז אויך אסורה. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא למאן, צו וועם איז זי אסור? דו זאגסט מיר נישט צו וועם דו רעדסט דא. זי איז טאקע אסור אבער צו וועם איז זי אסור? און אויף דעם קלערט די גמרא אזוי, אילימא לאחים, ווילסטו זאגן יעצט okay, די צרה זי איז אסור פאר די אנדערע ברידערס, דאס הייסט לאמיר זאגן לוי קען זי נישט נעמען. פרעגט די גמרא דאס קען נישט זיין, השתא היא גופה שריא, מה דאך זי אליינס, דאס הייסט די קטנה, קען נאך אלץ גיין מאכן יבום מיט לוי, פארוואס דאמר שמואל מיאנה בזה מותרת בזה, שמואל'ס שיטה איז געווען אז ווען די קטנה מאכט מיאון מיט שמעון, מאכט עס נאר אין כלפי שמעון'ס אויגן עפענט עס דעם גאנצן שידוך, די גאנצע זאך איז צעפאלן. אבער כלפי לוי האט ער קיינמאל נישט געמאכט קיין מיאון, אויב איז ער כלפי לוי איז נאך דא דא א חיוב יבום, קען גיין די קטנה און מאכן יבום מיט לוי. און אויב אזוי טענה'ט די גמרא, מה דאך זי אליינס קען נאך גיין חתונה האבן מיט לוי, איז אוודאי די צרה וואס די גאנצע פראבלעם פון די צרה איז דאך נאר וועגן די אנדערע פרוי, איז אוודאי זי קען חתונה האבן מיט לוי. און פאר דעם זאג איך דיר צרתה מיבעיא, איז קען נישט זיין אז שמואל זאגט מיר זאלסטו וויסן אז די צרה, ניין זי קען נישט חתונה האבן מיט די ברודערס, דאס קען נישט זיין. אלא נאר וואס? לדידיה, ס'מיינט צו זאגן אזוי, די קטנה מיט שמעון, נא, דעם שידוך קען מען שוין נישט מאכן, זי געמאכט מיאון. און נישט נאר מיט זי, מיט די צרה מיט זי קען מען אויך נישט. איי וועסטו פרעגן פארוואס נישט, לכאו' די פראבלעם. די קטנה, זי האט דאך געעפנט דעם שידוך, דאס הייסט כאילו זי האט נישט קיין שייכות מער מיט ראובן, און אויב אזוי איז זי אינדרויסן פונעם בילד. קומט יעצט די צרה און די צרה זאגט פיין, איין מינוט, מיט מיך קענסטו מאכן יבום, און לכאו' וואלט דאס געדארפט זיין מותר. און פאר דעם פרעגט די גמרא איין מינוט פארוואס נישט? און איך פרעג דיר, מאי שנא ממאנת דשריא לאחרין, פארוואס האסטו מיר פריער געזאגט אז ווען די ממאנת די קטנה וויל גיין צו לוי, יא, מען מעג עס טון, פארוואס דלא עבדי בהו מעשה, ווייל מען האט קיינמאל נישט געמאכט קיין מיאון מיט זיי, אויב אזוי די אחרין, לאמיר זאגן דעם לוי, ער קען נאך אלץ נעמען די קטנה, ס'איז נאך אלץ דא דעם חיוב יבום דא, פרעג איך דיר די זעלבע זאך דא אויכעט כלפי שמעון, צרה נמי לא עבדי ביה מעשה, די צרה מיט שמעון האבן קיינמאל נישט געמאכט קיין מעשה, מען האט קיינמאל נישט געמאכט קיין יבום, קיינמאל גארנישט געמאכט, און אויב אזוי לכאורה וואס די פראבלעם אז שמעון זאל יעצט גיין נעמען די צרה? איך ווייס די קטנה זי האט זיך אפגעזאגט, אבער אז זי זאגט זיך אפ גייט זי אינגאנצן ארויס פון דעם בילד, אז זי גייט אינגאנצן ארויס פון בילד איז די איינציגסטע פרוי וואס ראובן האט איבערגעלאזט איז געווען די צרה, נו מיטן צרה האב איך גארנישט געמאכט איז לאמיר גיין מאכן יבום מיט זי וואס די פראבלעם? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט מיט דיין טענה, נאר גזירה משום צרת בתו ממאנת. ביסט גערעכט טאקע, פון אויבן אויף, נישט דא קיין שום איסור נישט, פארוואס זי זאל נישט קענען נעמען די צרה. ס'דא אבער עפעס א אנדערע פראבלעם, און דער פראבלעם הייסט משום צרת בתו ממאנת. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. דאס הייסט, איך זאג דיר זאלסטו וויסן, דו ווייסט פארוואס איך לאז דיר נישט נעמען די צרה? וועגן עפעס א צווייטע פאל, וועגן א גזירה צו א צווייטע פאל וואס דארטן וועסטו צוקומען צו א טעות. און לאמיר אנקוקן דעם צווייטן פאל. לאמיר זיך דערמאנען וואס מ'האט געלערנט אין די ערשטע משנה. סאו האבן געהאט אין די ערשטע משנה ראובן מיט שמעון צוויי ברידערס. ראובן'ס טאכטער האט חתונה געהאט מיט שמעון, און דער שמעון געהאט נאך א פרוי. דאס הייסט דער שמעון האט יעצט צוויי פרויען. סתם עפעס א גדולה, און אויך די ראובן'ס טאכטער, וואס אין אונזערע פאל יעצט רעדט מען פון א קטנה. פיין. אלעס פיין און וואויל. יעצט וואס איז געשען איז, דער שמעון איז געשטארבן, פאלט יעצט פאר ראובן צוויי פרויען וואס מען דארף מאכן יבום, איינס א גדולה און איינס א קטנה. יעצט גראדע מיר ווייסן דאך די קטנה איז זיין אייגענע טאכטער, אויב אזוי קומט אויס ס'איז דאך א ערווה צו אים, אויב ס'איז אן ערווה קומט דאך אויס קען ער נישט מאכן קיין יבום, פוטרת צרתה, און מען דארף דא גארנישט מאכן. יעצט איין מינוט, וואס געשעט אבער, קומט די קטנה צום טאטן און זאגט קוק אהער, איך מאך מיאון מיט דיך, איך ווייס איך בין א ערווה און איך ווייס מיך קענסטו נישט מאכן קיין יבום, אבער למעשה דא דא א פאל פון יבום, קום איך דיר טאטי זאגן זאלסטו וויסן איך בין דאך א קטנה, איך מאך מיט דיך מיאון, כאילו איך נעם מיך ארויס פונעם גאנצן בילד. ווען זי מאכט יעצט מיאון מיט איר אייגענע טאטע, עפענט זי צוריק דעם גאנצן קניפ פונעם גאנצן שידוך וואס זי האט געהאט מיטן פריערדיגן מאן מיט שמעון. און אויב אזוי א מינוט, קען יעצט דא זיין א סברה, זאל יעצט גיין די טאטע און מאכן יעצט יבום מיט די אנדערע פרוי? פארוואס נישט? ס'איז דא דא ערווה? ניין ס'נישט דא קיין ערווה, די ערווה האט זיך ארויסגענומען פון בילד. און אויף דעם וואלט איך יעצט געהאט געמיינט, אה, קוק, איך קען עס מאכן. הא ראיה, זעהסט דאך ביים ערשטן פאל וואס מ'האט פריער געשמועסט פון דעם, זעהסט דאך מ'קען עס מאכן. דאס הייסט, וואלט איך אין אזא סארט פאל מתיר געווען, אה, די צרה קען יא חתונה האבן, וואלט איך פארשטאנען די צרה פון א פרוי וואס מאכט מיאון, אה, מ'קען מאכן אזא סארט שידוך. וואלט איך געמיינט אין אונזער פאל פון די טאכטער, וואלט איך געמיינט אויך, אה, מ'קען מאכן אזא סארט שידוך. און וועגן דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, גיי איך דיר זאגן, איך וויל נישט אין אזא סארט פאל ווען די טאכטער געמאכט מיאון מיטן טאטע זאלסטו קענען נעמען די צרה, אסר איך דיך אין אפילו א נארמאלע פאל וואס מען רעדט נישט פון קיין ערוות, זאלסטו וויסן, ווען איין פרוי געמאכט מיאון, איז די צרה אויך אסור. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, וצרת בתו ממאנת מי אסירא? דאס הייסט אזוי, דו מאכסט מיר א גזירה ביי אונזער פאל, וואס מען רעדט נישט פון קיין ערוות, פשוט אטו דעם פאל מיט די טאכטער, ווייל מען קען נישט נעמען די צרה, און איך וויל נישט זאלסט צוקומען צו א טעות, ווער זאגט מען קען נישט נעמען די צרה דא? אפשר טאקע קען איך יא נעמען די צרה, און פון דעם פרעגט די גמרא וצרת בתו ממאנת מי אסירא דאס אסור? איך וועל דיר ברענגען א ראיה אז נישט. פרעגט אזוי, והתנן אונז האבן דאך געלערנט אין די משנה. וכולן, די אלע פעלער וואס מ'האט געלערנט אין די משנה, אם מתו, אויב זענען זיי געשטארבן, או מיאנו, אדער מ'האט געמאכט מיאון, או נתגרשו, אדער מ'האט זיך גע'גט, צרותיהן מותרות, קען איך יא נעמען די צרה, דאס הייסט כאטשיג וואס איז דא דא א ערווה, אבער וויבאלד מיטן ערווה'ן האט מען דאך עפעס מסדר געווען ווייל ס'איז מתו, ס'איז מיאנו, ס'איז נתגרשו. אויב אזוי זאלסטו וויסן דעמאלס יא, אין אזא פאל קען איך יא גיין נעמען די צרה. און אויף דעם לאמיר דא אביסל אריינקלערן פון וואס רעדט מען דא? דמיאנה במאן? ווער האט דא געמאכט מיאון מיט וועם? און אויף דעם זאגט ער אזוי, אילימא דמיאנה בבעל, לאמיר אנכאפן די ערשטע פאל פון די משנה, דבתו. די משנה זאגט וכולן אויב ס'איז דא געווען מיאון, אה דעמאלס קען מען יא חתונה האבן, קען מען נעמען די צרה. און אויף דעם פרעג איך דיר א מינוט, פון וועם רעדט מען דא, דמיאנה במאן? וועם האט זי געמאכט דא מיאון? אילימא דמיאנה בבעל, אויב לאמיר זאגן די קטנה, בחיי בעלה האט זי שוין געזאגט פאר איר מאן, מיין לעבן, was nice to meet you, אבער I'm out of here, איך מאך מיאון מיט דיך, און יעצט ערשט איז שמעון געשטארבן, און אויף דעם זאגט מיר די משנה, אה, אין אזא פאל, יעצט ווען שמעון שטארבט, בלייבט דאך איבער נאר איין פרוי, איז פאר דעם קען ראובן יא גיין מאכן יבום, ח. די דין וואלט געווען זייער קלאר, אבער היינו גרושה. אין די משנה איז נאך געשטאנען וכולן אם מתו, או מיאנו, או נתגרשו, so מיאנו און נתגרשו די זעלבע זאך, דאס הייסט די קטנה אדער א גדולה ציט זיך ארויס פונעם שידוך, און פאר דעם קען דאך נישט זיין צוויי מאל די זעלבע זאך, און פאר דעם מוז דאך זיין אלא לאו ביבם, אלא מאי מיינט עס ניין, נאכדעם וואס איר מאן איז שוין געשטארבן, קומט יעצט די טאטע זאגט okay מען קען נישט מאכן קיין יבום, פשוט ווייל ס'איז דא דא ערווה, און זי זאגט ניין ניין ניין, ס'איז דא א וועג וואס מ'קען עס יא מאכן, ווייל לאמיר דיר געבן מיאון, און שפעטער וועסטו קענען נעמען די צרה, און אויף דעם זאגט מיר די משנה, אה, לכאורה די צרה איז מותר. און אויב אזוי פרעג איך דיר נאכאמאל, אין אונזערע פאל האסטו געמאכט א גזירה אן קיין ערבות אן קיין גארנישט, צרת מיאנה קען נישט נעמען, קען איך נישט נעמען די צרה, פארוואס? אטו בתו. איין מינוט, בתו איז אסור? ניין, בתו איז מותר. זעסט דאך דא פון די משנה, וואס די משנה זאגט מיר, ומיאנה, ומיאנה קען דאך נישט זיין די זעלבע פאל ווי נתגרשו. מוז דאך זיין מען רעדט אז זי האט געזאגט צום טאטן איך מאך מיאון מיט דיך, און זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, ניין מען קען עס נעמען די צרה. איז אויב אזוי דו מאכסט א גזירה וועגן דעם, דאס איז מותר. און פאר דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן לא לעולם בבעל, זאלסטו וויסן ניין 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 באמת רעדט מען יא דא זי געמאכט מיאון מיטן מאן, דאס הייסט זי איז געגאנגען זאגן פאר מאן לעבן, דו לעבסט נאך, איך בין נישט אינטערעסירט אין דעם שידוך זאל ווייטער אנגיין, זי ציט זיך ארויס פון דעם שידוך, און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, וכולן אם מיאנו, או נתגרשו, אדער ס'איז געווען א גדולה און זי האט זיך גע'גט פון איר מאן, אה זאלסטו וויסן יעצט שטארבט ער, שטארבט ער דאך נאר מיט איין פרוי, אה אויב אזוי קען דער ברודער יעצט גיין מאכן יבום. איי האסטו געטענה'ט מיאון און נתגרשו די זעלבע פאל? זאגט ער ניין ס'איז נישט, ווייל תרי גווני גירושין, ס'איז דא אמאל ביי קטנה וואס דארט פאסט די ווארט מיאון, און ביי גדולה פאסט די ווארט גירושין. אבער פון וועם רעדט מען דא? מען רעדט דא אין א פאל וואס זי האט זיך ממאן געווען אדער נתגרשה פונעם מאן, און פאר דעם ווען שמעון איז געשטארבן נאר איבערגעבליבן איין פרוי, זאגט ראובן איין מינוט, האסט נאר איין פרוי, וויאזוי לאמיר מאכן דא יבום? איי מיין טאכטער איז אמאל געווען involved אין דעם שידוך? יא, אבער נתגרשו, אדער מיאנו. און פאר דעם אין אזא פאל זאגט די משנה זאלסטו וויסן, יא, קען טאקע גיין ראובן מאכן דעם שידוך, אבער אין א פאל וואס זי מאכט מיאון, מיט וועם מאכט זי מיאון? מיט דעם יבם, אין אזא פאל אוודאי דאס אסור, און פאר דעם קומט צוריק אונזערע דין, זאג איך דיר זאלסטו וויסן, וכולן אם מיאנה, זאגט מיר די משנה ביי אונז, זאלסטו וויסן, זאגט שמואל, אה דו האסט געמאכט מיאון, זאלסטו וויסן די צרה איז אויכעט אסור. איי דא איז נישט דא קיין פראבלעם פון ערבות, יא אבער אין א פאל פון בתו איז יא דא און דארטן איז אסור, וויל איך נישט זאלסט צוקומען צו א טעות, וועגן דעם אסר איך דיך ביי אונז. נאר די גמרא גייט ווייטער און פרעגט די גמרא מאי שנא כי מיאנה בבעל דעקרינהו לנישואין און כי מיאנה ביבם נמי נישואין כמוהו קא עקרי. גמרא פרעגט פשוט די קשיא, זאגסט מיר אזוי, אין א פאל וואס זי איז געגאנגען מאכן מיאון מיט איר מאן, וואס געשעהט יעצט? נאכדעם וואס נאכן מיאון שטארבט יעצט די ברודער, דער שמעון איז געשטארבן נאכן מאכן מיאון, זאג איך okay, קוק אהער, מיאון מאכט דאך unties דעם גאנצן שידוך, קומט דאך אויס ווען דער שמעון איז געשטארבן אן א קינדער, מיינט עס דאך okay ער איז געשטארבן נאר מיט איין פרוי, אויב אזוי קען דער ברודער גיין מאכן יבום אדער חליצה. פארוואס? ווייל די טאכטער געמאכט מיאון, she untied herself. פרעגט איין מינוט, אויב לאמיר זאגן זי האט יעצט געמאכט מיאון מיטן יבם, לאמיר זאגן די מאן איז געשטארבן טאקע מיט צוויי פרויען, אבער ווען זי מאכט יעצט מיאון מיטן טאטן, she also unties דעם גאנצן שידוך אויף צוריקוועגס, און אויב אזוי למעשה צוריקוועגס אנגעקוקט קוק איך אן דעם שידוך, וויפיל פרויען איז דא דא? איין פרוי, ווייל זי האט דאך געעפנט דעם גאנצן שידוך אויף צוריקוועגס, אז זי ארבעט דאך מיאון, און אויב אזוי וואס גייט מיך אן מיט וועם זי האט געמאכט מיאון? געמאכט דעמאלס מיטן מאן, יעצט געמאכט מיטן יבם, וואס איז מיר א חילוק? אויב מיאון always unties דעם גאנצן שידוך, ignore איך זי. אה, דו ביסט נישט דא, קען איך נעמען די צרה. איי, עס איז אמאל דא געווען עפעס איינער וואס איז געווען א ערב involved? וועם שטערט דאס? און פאר דעם פרעגט די גמרא ווי מאכסטו דא א חילוק, און פארוואס מאכסטו דא א חילוק צו וועם זי האט געמאכט מיאון? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן משום דתני רמי בר יחזקאל. איך האב א צווייטע פראבלעם, די optics זענען נישט זענען נישט שיין. און דאס האט שוין געזאגט רמי בר יחזקאל, דתני רמי בר יחזקאל. מיאנה בבעל איז מותרת לאביו. ברענגט א אינטערעסאנטע פאל. לאמיר זאגן אזוי, די טאטע האט געהאט צוויי קינדער, דער אייזיק מיט אלטע, די טאטע מאמע האבן געהאט צוויי קינדער, דניאל מיט העניך. דניאל האט חתונה געהאט, מיט א קטנה האט ער חתונה געהאט. יעצט וואס איז געשען איז, קומט זי און זי זאגט פאר איר מאן, I'm out of here, איך בין דאך א קטנה, איך וויל מער נישט וואוינען מיט דיך, I'm out of די שידוך. איז מיאנה בבעל, זי זאגט פאר איר מאן, איך בין אינדרויסן, איך וויל מער נישט ווייטער גיין מיט דיר חתונה. איז מותרת לאביו, קען זי יעצט גיין און זאגן, אה, איך בין אינדרויסן מיט דיך, ווייסטו וואס, איך גיי חתונה האבן יעצט מיט מיין שווער. איי, ס'איז דאך איר שווער געווען. יא, אבער זי האט דאך געמאכט מיאון. מיאון unties דעם שידוך, קומט אויס, די relationship צווישן די קטנה מיט איר מאן איז בכלל קיינמאל נישט געווען. אה, ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא שידוך, אויב אזוי קומט דאך אויס, קען זי חתונה האבן מיטן שווער. איי, איז אמאל געווען איר שווער? יא, אין די פריערדיגע גלגול, אבער יעצט איז קיינמאל נישט געווען אזא סארט זאך, ווייל די מיאון untie ט די גאנצע זאך. אבער זאלסטו וויסן פארקערט, ביבם, אויב אבער די מעשה געווען אנדערשט. די טאטע מאמע האבן געהאט צוויי קינדער דניאל מיט העניך, דער דניאל האט גענומען א פרוי, ער איז געשטארבן אבער אן א קינדער, קומט יעצט די קטנה, און דער ברודער העניך וויל יעצט גיין מאכן יבום, זאגט זי צו אים ניין איך בין נישט אינטערעסירט איך וויל דיך נישט האבן. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אסורה לאביו, קען זי נישט גיין יעצט און חתונה האבן מיט איר שווער. עס וועגן וואס דער חילוק? איין מינוט, זי האט דאך געמאכט מיאון, מיאון unties די גאנצע זאך אויף צוריקגעוועגס, לאז זי גיין חתונה האבן מיטן שווער. נאר וואס ניין? אלמא, משעת נפילה נראית ככלתו. זעה איך ס'איז דא אזא מושג, ווי איז זי אנגעקומען צו גיין מאכן מיאון מיטן ברודער העניך? ווי איז דאס אנגעקומען? ס'איז דאך נאר ווייל דער ברודער איז געשטארבן. אה, דאס הייסט אזוי, זי פאלט צו יבום. ווען זי זאל פאלן צו יבום, acknowledge ט ער אז זי האט אמאל חתונה געהאט צו איר מאן, זיי האבן פשוט נישט געהאט קיין קינדער, פאלט זי יעצט די נעקסטע step איז, זי מוז גיין מאכן יבום. ווען איך קוק שוין אזוי ווייט, מיין איך, איך acknowledge די פרוי איז א שניה, די פרוי איז זיין ווייב, און וועגן דעם, אה, זיי זענען געשטארבן אן קינדער, מוז איך עפעס מסדר זיין, מוז דער ברודער יעצט גיין מאכן יבום. און פאר דעם די optics, מענטשן פון דרויסן קוקן עס אן, אה, זי מאכט יעצט יבום ווייל זי איז די שניה. אויב אזוי וויבאלד ס'זעהט שוין אויס כאילו זי איז א שניה דא, אויב אזוי זאלסטו וויסן איז זי אויכעט אסור פאר איר שווער. מה שאין כן דער פריערדיגע פאל, וואס דארטן, בעצם, קיינמאל נישט געווען אזא זאך זי געפאלן פאר יבום, זי האט פשוט געזאגט איך וויל נישט האבן דעם שידוך, she checked out of it. אה, אין אזא סארט פאל, קוק אים okay, זיי האבן קיינמאל נישט חתונה געהאט, אויב אזוי זאלסטו וויסן מעג זי חתונה האבן מיטן שווער. און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן הכי נמי ביי אונז איז די זעלבע זאך, בשעת נפילה נראית כצרת בתו, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן די משנה, ווען זי זאל גיין און זאגן פאר איר טאטן איך וויל דיך נישט האבן ווייל איך מאך מיאון מיט דיך, ווייטער די מינוט זי איז געפאלן פאר מיאון מיינט עס אה איך acknowledge זי איז אמאל געווען מיין ברודער'ס פרוי, און יעצט פשוט ער געשטארבן אן א קינדער, פיין מוז איך גיין מאכן מיאון מיט זי. עס איז הכי נמי דורך דעם וואס זי מאכט מיאון she unties דעם גאנצן שידוך, אבער די optics, ווי ביסטו אנגעקומען צו דעם מצב פון מוזן מאכן יבום? אה ווייל דו ביסט שוין געווען א שניה? אה, so די optics זעהט אויס, אה דאס איז די פרוי פון אים. אה און פארדעם ווייל דו ביסט שוין די פרוי פון אים, קומט אויס, אה קוק איך דיר אן ווי א ערווה, אז איך קוק דיך אן ווי א ערווה, אויב זאלסטו וויסן דיין צרה איז אויכעט אסור. און פארדעם קומט אויס בעצם, אז דו פרעגסט מיר אזא סארט פאל ווי מ'זעהט דא, זיין אייגענע טאכטער געפאלן צו אים מיט יבום, מיט נאך א צרה, און די אייגענע טאכטער מאכט מיאון צום טאטן, און בעצם איז גערעכט טאקע, דורכן מיאון פון זי, עפנט זי דעם גאנצן שידוך פון דעם איז נאר דא איין פרוי. אבער היות ס'זעהט נישט אויס ריכטיג, ס'זעהט אויס ווי דו ביסט אנגעקומען צו מצב יבום אה ווייל איך acknowledge דו ביסט אמאל געווען די פרוי פון שמעון, קען איך יעצט נישט גיין זאגן אה די צרה זי איז מותר, ניין ווייל די צרה איז א ערווה, זי איז א צרה, איר ערווה מיט איר טאכטער, און פאר דעם קוק איך דאס אן כאילו דאס איז א געהעריגע שידוך, און פאר דעם זאג איך דיר איין מינוט, דו ביסט א צרה פון א ערווה, אויב אזוי ביסטו פטור. איז א דאורייתא? ניין, ס'איז נאר א דרבנן. דאס איז געווען די גזירה פון די רבנן. און פאר דעם קען מען יעצט אויך צוגיין צום ערשטן פאל וואס אונז האבן דא געהאט, ווען די טאכטער, נישט ווען די טאכטער, ווען די פרוי, ווען די קטנה, זי גייט צו צו שמעון און זאגן, איך וויל דיך נישט האבן. אין הכי נמי, בעצם מיט דעם וואס זי זאגט איך וויל דיך נישט האבן, she unties דעם גאנצן שידוך, פארשטיי איך אבער ווייטער זייער גוט, זאלסטו וויסן, מיט די קטנה קען נישט שמעון שוין מער נישט חתונה האבן. פארוואס קען ער נישט חתונה האבן מיט זי? ווייל זי איז שוין אנגעקומען צו א מצב פון יבום, און יעצט זאגט זי איין מינוט איך וויל נישט, קוק איך זי ווייטער אן, אה, דו ביסט כאילו אשת אח, אשת אח, און פון דעם זאלסטו וויסן אפילו בעצם ביסטו שוין אויס אשת אח, אבער וויבאלד דו ביסט שוין אדורכגעגאנגען דעם step פון יבום זאלסטו וויסן קוק איך אן ווי אשת אח, קען שמעון זי נישט נעמען. וואס איז מיטן צרה? מיטן צרה בעצם וואלט איך יא געדארפט קענען נעמען, נאר אטו ביי אזא סארט פאל וואס איז א ערווה, זאג איך דארטן בין איך עס גוזר, און ממילא בין איך עס דא אויכעט גוזר. איי עס וועלן טענה'ן גזירה לגזירה, קען מען שוין זאגן חד גזירה, דאס איז שוין אלעס א חלק פון די גאנצע גזירה געווען. און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, דו ווייסט פארוואס שמואל האט גע'אסר'ט די צרה אויפן יבם, אויף די יבם וואס האט יעצט באקומען מיאון פון די קטנה, איז פשוט אלס גזירה ביי דעם פאל. פארוואס? ווייל אין אזא סארט פאל ביי בתו עסטו מיינען אה כ'קען נעמען די צרה, און דארטן קען איך דאך נישט אלס גזירה דרבנן, האט מען עס אין דעם פאל אויכעט גע'אסר'ט. און פאר דעם בעצם יעצט איז קלאר די דין פון שמואל. אמר רב אסי, זאגט רב אסי, צרת איילונית אסורה. ברענגט א אינטערעסאנטע דין. ווען איינער זאל האבן חתונה געהאט צו צוויי פרויען, ראובן האט חתונה געהאט צו א פרוי רבקה, ערליכע פיינע פרוי, אלעס פיין און וואויל. ער האט חתונה געהאט מיט נאך א פרוי וואס זי איז אן איילונית, זי קען נישט האבן קינדער. אויף דעם זאגט רב אסי, זאלסטו וויסן, ווען דער ראובן שטארבט יעצט אנע קינדער, לכאורה פאלן דא צוויי פרויען צו שמעון צו גיין מאכן יבום, אויף דעם זאלסטו וויסן, ניין, נישט נאר מיטן איילונית מיט זי קען איך נישט מאכן קיין יבום, נאר מיטן צרה מיט זי קען איך אויך נישט מאכן. יעצט ווי ווייס איך אז מיטן איילונית מיט זי קען איך נישט מאכן קיין יבום? זאגט ער אזוי, שנאמר, אין די תורה שטייט, והיה הבכור אשר תלד. פון די ווערטער אשר תלד לערנט מען, פרט לאיילונית שאינה יולדת. די איילונית זי קען דאך נישט האבן קיין קינדער, און פאר דעם זאלסטו וויסן, מיט זי קען איך נישט מאכן קיין יבום. איז פאר דעם זאגט רב אסי אינטערעסאנטע חידוש, און ער זאגט אזוי, אינעם פאל פון די איילונית, היות מיטן איילונית מיט זי קען איך נישט מאכן קיין יבום, פטר'ט דאס אויך די צרה, און פאר דעם איז נישט דא דא קיין דין פון יבום. יעצט אין א נארמאלע פאל, לאמיר זאגן איך האב געהאט בתו, זיין אייגענע טאכטער איז געפאלן צו אים פאר יבום, די טאכטער איז א ערווה, יעצט פאלט זי צו יבום, יעצט איך ווייס דא נאך א פראבלעם דא פון אשת אחיו, אבער אשת אחיו כלפי יבום איז דאך קיינמאל נישט קיין פראבלעם, זאג איך איין מינוט, איך ווייס, אשת אחיו דאס וואלט איך איגנארירט, דאס וואלט שוין געווען קיין פראבלעם, נאר היות דו ביסט דאך א ערווה אויכעט, דו ביסט בתו, ביסט חמותו, ביסט א אייניקל, די אלע סארט פעלער, okay, דאס מאכט אז מיט דיך זאל מען נישט קיין מאכן קיין יבום, אויב אזוי מען קען נישט מאכן קיין יבום קומט צוריק די איסור פון אשת אחיו, און פאר דעם איז דאס משפיע אויך אויפן צרה אז מען קען קיינעם נישט נעמען, דאס איז געווען די ערשטע משנה. דא ווען איך האב די איילונית וואס פאלט צו אים, לאמיר מינוט פארגלייכן די איילונית צו שמעון, איז דאס א ערווה? איז דאס עפעס א פראבלעם? ניין, די איינציגסטע פראבלעם וואס מען האט דא איז אשת אחיו. אבער יעצט זאגט ער אזוי, היות די תורה זאגט מיר דאך אז מיטן איילונית מיט זי קען איך נישט מאכן קיין יבום, אבער דאך זי איז דאך יא געפאלן צו יבום, קוק איך דאס אן okay, איך ווייס דו ביסט נישט קיין ערווה מצד קינד, אייניקל, באבע די אלע סארט זאכן, יא ביסט גערעכט, טאקע דו האסט נישט קיין דין ערווה פאר זיך אליינס, אבער יעצט היות וואס דו ביסט געפאלן צו יבום, און מיט דיך קען איך נישט מאכן קיין יבום, איז דיין ערווה איז די אשת אחיו. און איך ווייס נארמאל טאקע ביי יבום איגנאריר איך אשת אחיו, אבער דא ניין, ביי דיך איז דאס א פראבלעם ווייל די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, אשר תלד דו מוזט קענען האבן קינדער דו קענסט דיך נישט האבן, אויב אזוי זאלסטו וויסן, קוק איך דיך אן ווי א ערווה, אה, און די ערווה פטר'ט דורך די צרה. דאס הייסט נאכאמאל, הגם דו אליינס האסט נישט קיין שום פראבלעם פאר זיך אליינס, יא דו האסט אפשר א medical פראבלעם אז דו ביסט א איילונית, אבער דאס אליינס מאכט דיך יעצט צוריק די אשת אחיו, און יעצט היות דו ביסט געפאלן פאר יבום, איז דאס דיין דין ערווה, און פאר דעם פטר'סטו יעצט דיין צרה. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, איז דאס טאקע אמת? ווען דער וואס פאלט פאר דיך איז באמת גארנישט קיין פראבלעם, ס'איז נישט קיין ערווה, נאר וואס דו מאכסט עפעס א נייע דין ערווה פון אשת אחיו, און דאס ווערט יעצט די פראבלעם, איז דאס טאקע אמת אז דאס פטר'ט אויך די צרה? און אויף דעם פרעגט די גמרא מתיב רב ששת, פרעגט רב ששת, לאמיר דא ברענגען אינטערעסאנטע מעשה. שלשה אחין נשואין שלש נשים נכריות. כ'האב דריי ברידערס, ראובן, שמעון מיט לוי. יעדער האט חתונה געהאט צו א פרעמדע פרוי. ראובן האט חתונה געהאט מיט עפעס א פרוי, שמעון האט חתונה געהאט, און לוי האט חתונה געהאט. נישט קיין שוועסטערס גארנישט, יעדער גענומען זיין אייגענע פרוי. ומת אחד מהן, ראובן איז געשטארבן אן א קינדער. ועשה בה שני מאמר, איז געקומען דער שמעון און ער האט געמאכט מאמר. וואס מיינט עס? לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. מדאורייתא, די גאנצע מעשה וואס מען גייט יעצט מאכן, ער וויל גיין מאכן יבום שמעון. וואס טוט ער? ער נעמט זי אריין, ער איז איר בועל, און דא ענדיגט זיך די גאנצע מעשה. איז ער געקומען און געזאגט פיין, איך בין נאכנישט גרייט, אבער וואס איך וועל יא טון, איך וועל מאכן דא א קידושין דרבנן. וואס געט ער? ער געט זי געלט, ער געט זי א שטר. וואס געשעט יעצט איז, די אשת ראובן האט יעצט א connection סיי נאך צו איר אלטע מאן, אבער אויך שוין צו איר נייע מאן צו שמעונ'ען. לאמיר עס אנקוקען א מינוט מן התורה. מן התורה, די פרוי האט נישט קיין שום שייכות נישט מער צו שמעון ווי צו לוי, ווייל די גאנצע מאמר איז נאר א דין דרבנן, און פאר דעם בעצם מן התורה איז דאס א פרוי וואס איר מאן איז געשטארבן, די מאן איז געשטארבן אן א קינדער, דארף מען מאכן מיט זי יבום אדער חליצה. אבער דער שמעון וואס האט דאך עפעס געמאכט נאר מדרבנן, האט connected יעצט די פרוי צו זיך, נאר מדרבנן, אבער וויבאלד מדאורייתא האב איך גארנישט געטון, האט זי נאך אלץ א connection צו איר ערשטע מאן, צו ראובן. דאס הייסט די פרוי איז יעצט געבינדן סיי צו איר ערשטע מאן, און אויך יעצט צו שמעון. יעצט וואס איז געשען ווייטער, די מעשה האט זיך נאכנישט געענדיגט. ומת, יעצט איז דער שמעון געשטארבן אן א קינדער. פאלן יעצט צוויי פרויען צו לוי. און אויף דעם זאגט מיר די גמרא זאלסטו וויסן, חכמים האבן גע'פסק'ענט, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. מען דארף דא מאכן חליצה מיט ביידע פרויען, יבום, נע, דאס קען איך נישט מאכן. און איך ברענג א פסוק, אן אסמכתא, שנאמר, ווי די תורה זאגט אונז, ומת, ומת אחד מהם, יבמה יבוא עליה. טייטש דאס מי שעליה זיקת יבם אחד ולא זיקת שני יבמין. מען קען נאר מאכן יבום מיט א פרוי וואס זי האט איין זיקה, איר מאן איז יעצט געשטארבן, און יעצט קומט די נעקסטע ברודער און גייט דא מאכן יבום אדער חליצה. א פרוי וואס האט צוויי זיקות אויף זיך, ווי אונזערע פרוי דא, די רבקה, וואס זי איז connected נאך צו איר ערשטע מאן, זי האט אבער אויך שוין א זיקה צו איר נייע מאן, זאלסטו וויסן זענען געקומען חכמים און געזאגט ניין, אין אזא פאל, מיט זי קען איך נישט מאכן קיין יבום. חליצה? אוודאי דאס מוזטו מאכן, ווייל מדאורייתא איז דאך גארנישט געשען דא, מדאורייתא איז א געהעריגע פרוי וואס זי איז נאך connected צו ראובן, און פשוט מען דארף מאכן יבום אדער חליצה מיט זי. נאר חכמים האבן אויסגעלערנט מאיזה טעם שיהיה וואס מען וועט נאך זעהן אין קומענדיגע גמרות, אז ניין א פרוי וואס האט צוויי זיקות קען מען נישט מאכן יבום מיט זי, זאגן זיי פיין אויב אזוי גיי מאכן חליצה מיט זי. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אזוי ווי מיט די פרוי קען איך נאר מאכן חליצה, מוז איך יעצט נעמען די צווייטע פרוי, די אשת שמעון, און מיט זי מאכן די זעלבע זאך, איך קען נאר מאכן חליצה. וועסטו פרעגן איין מינוט, וואס איז מיט שמעון'ס פרוי? איך פארשטיי Mrs. ראובן, פארשטיי איך זייער גוט, יא, די רבקה זי האט א זיקה צו צוויי מענער, מען האט געהאט א אסמכתא אויף דעם, הער איך okay זי קען מען נישט נעמען, וואס אבער מיט שמעון'ס פרוי? אויף דעם זאגט די גמרא וקתני עלה, אמר רב יוסף, זו היא צרת אשת אח מאב, דאס איז יעצט טאקע א צרה פון די אשת אח מאב, שאיסור נפילה גרם לה, די פאקט וואס די ערשטע פרוי איז יעצט געפאלן צו צוויי פרויען, האט גורם געווען פאר די צווייטע פרוי, כאילו איך קוק אן די ערשטע פרוי, איין מינוט, דאס איז א פראבלעם, זי האט א דין ערווה אויף זיך, זי האט א פראבלעם און זי קען נישט מאכן קיין יבום, באקומט זי צוריק דעם דין פון אשת אח, אה, אויב אזוי דיין ערווה איז דין אשת אח, אויב אזוי זאלסטו וויסן דאס משפיע אויפן צרה, און מיט זי קען מען אויך נישט גיין מאכן יבום. און די גמרא לייגט צו, הגם שלא מצינו בכל התורה כולה כגון זאת, הגם בעצם מן התורה, דער ראובן'ס פרוי מיט זי קען מען מאכן יבום, שמעון'ס פרוי מיט זי קען מען מאכן יבום, דאס הייסט מן התורה איז דא גארנישט פאלש געשען, מן התורה האב איך דא לוי וואס ער דארף נעמען צוויי פרויען, איינס דארף עס מסדר זיין מטעם ראובן, און איינס דארף מסדר זיין מטעם שמעון. נאר חכמים זענען געקומען זיי האבן ארויפגעלייגט דא אן איסור. איז לאמיר פארגלייכן א מינוט די מעשה מיט די מעשה מיט די איילונית וואס מען האט פריער דערמאנט. אין די מעשה וואס מען האט יעצט געזאגט, קומט די Mrs. ראובן, די פרוי וואס האט צוויי זיקות אויף זיך, און זאגט אזוי, מיט זי קען מען נישט מאכן קיין יבום, אזוי האבן חכמים גע'פסק'נט. דאס הייסט, חכמים קוקן אן די פרוי, הגם בעצם זי מיט לוי האבן נישט קיין שום issue נישט. זאגן חכמים ניין זאלסטו וויסן ניין, מיר לייגן אויף א איסור אויף זי, זאלסטו וויסן, מיט זי קען איך נישט, זי האט א דין פון אשת אחיו. אה, איין מינוט, אשת אחיו וואס בעצם זי האט נישט קיין ערווה, nothing wrong מיט זי, אזוי ווי די איילונית וואס איז גארנישט געווען פאלש מיט זי, זי האט געהאט א medical issue, אבער מער ווי דאס איז גארנישט געווען פאלש אויף זי. וואס האט מען ארויפגעלייגט אויף זי? אה פיין, אבער מען קען דיך נישט נעמען, דאס הייסט דו האסט יעצט צוריק א דין פון אשת אח. און אזא סארט פרוי פטר'ט אויך די צווייטע צרה. איז לכאו' זענען דאס ממש די זעלבע פעלער. דארטן האב איך געהאט א פרוי וואס איז נישט געווען קיין ערווה, און דא האב איך נישט געהאט קיין פרוי וואס איז געווען קיין ערווה. דארטן האב איך געזאגט זאלסטו וויסן די איין פרוי וואס איז נישט קיין ערווה ווערט אנגערופן אשת אח יעצט, דא איז אויך די זעלבע זאך, די איין פרוי וואס האט צוויי זיקות אויף זיך ווערט יעצט אנגערופן אשת אח. אה, און דורך דעם יעצט פטר'ט דאס די אנדערע פרוי. לכאו' איז אלעס זייער גוט, ס' match ט, ס'איז אלעס זייער גוט. די פראבלעם איז נאר, אז די ברייתא וואס האט דא געברענגט דעם דין, זאגט מיר זאלסטו וויסן, זו היא. דאס הייסט דאס ברייתא זאגט מיר זאלסטו וויסן, דאס איז א exclusive פאל. די מעשה דא מיט די דריי ברידערס, זו היא די מעשה געשעט עס טאקע אז זי איז א אשת אח, און פאר דעם פטר'ט דאס די צרה. און לכאורה לאמעוטי מאי, לכאורה קומט מיר די ברייתא אויסשפארן און זאגן זאלסטו וויסן, ס'איז נישטא נאך אזעלכע פאל, דאס איז exclusive, און לאו לאמעוטי צרת איילונית דשריא. לכאו' וויל מיר די ברייתא זאגן, איך ווייס דו האסט אפשר א פלאן צוצולייגן נאך אזעלכע ענליכע פאלער, ווי למשל די איילונית, און פאר דעם זאג איך דיר ניין ניין ניין, זו היא דאס איז די איינציגסטע פאל וואס האט אזא סארט דין, אז א פרוי וואס האט נישט קיין ערווה, קוק איך יעצט אן כאילו זי איז יעצט אשת אח, אה און וועגן דעם פטר'ט זי אויך די צרה. און פאר דעם פרעג איך דיך אויף רב אסי, דו ביסט מיר קומען זאגן איילונית האט די זעלבע הלכה, ווען דא האב איך די ברייתא און די ברייתא זאגט מיר יא ס'איז טאקע דא אזא פאל אבער נאר זו היא ביי די דריי ברידערס, אבער לכאורה ביי איילונית נישט, און איילונית לכאורה איז מותר. און פאר דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, וואס טוט זיך דא מיטן דין פון רב אסי? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן לא לאמעוטי צרת איילונית דאסירא, ניין זאלסטו וויסן, ער קומט טאקע ממעט זיין, אבער זאלסטו וויסן די דין טוישט זיך נישט. דאס הייסט צו זאגן, סיי ביי די שלש אחים, די פרוי וואס איז נישט קיין ערווה, באקומט אבער דעם טיטל פון אשת אחיו, פטר'ט די צרה, ביסט גערעכט, און ס'שטייט זו היא, דאס מיינט נישט צו זאגן ביי די איילונית איז דאס נישט אזוי, ביי די איילונית איז די זעלבע זאך, די איילונית וואס פאר זיך אליינס האט נישט קיין דין ערווה, איר איינציגסטע פראבלעם איז טאקע אשת אח, אבער זאלסטו וויסן וויבאלד זי איז געפאלן צו יבום, קען איך דאך דאס נישט מאכן, איז דאס אויך משפיע אויפן צרה, איז עס אויכעט אסור, אזוי ווי רב אסי האט טאקע געזאגט. הייסט מיר פרעגן מאי זו היא, אז די ברייתא זאגט מיר עפעס איז exclusive ביי די דריי ברידערס, ס'איז נישט אזוי exclusive, איך זע יעצט דא נאך אזא סארט פאל ביי די איילונית. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זו היא דאיסור נפילה גרם לה, און צרתה בעי חליצה. זאגט ער זאלסטו וויסן, ביי די דריי אחים, די הלכה איז, אז זו היא דווקא אין דעם פאל, ביסט גערעכט טאקע מען קען נישט מאכן קיין יבום, אבער די חידוש איז דא אז עפעס איז יא exclusive, אז מען דארף מאכן יבום מיט די ביידע פרויען. מה שאין כן ביי די איילונית, אפילו חליצה לא בעי. ביי די פאל פון די דריי ברידערס, נאכדעם וואס מען האט מסדר געווען דא די מצב, דאס הייסט דו ווילסט עפעס מסדר זיין, יא יבום קענסטו נישט מאכן, אבער זאל יעצט גיין לוי און מאכן חליצה, מיט וועם זאל ער מאכן חליצה? מיט ביידע פרויען, מיט אשת ראובן און מיט אשת שמעון, און זי, דאס איז exclusive. צו מאכן חליצה מיט ביידע פרויען, דאס איז א חידוש, און דאס איז נאר דא ביי די שלש אחים. מה שאין כן ווען עס קומט צו די איילונית זאלסטו וויסן, טוט מען גארנישט. די איינס האט געפטר'ט די אנדערע, finish, דאס איז עס. מען מאכט נישט קיין חליצה, מען מאכט גארנישט, יבום אפגערעדט, און אפילו חליצה דארף מען נישט מאכן. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די הלכה איז טאקע די זעלבע, די תוצאה איז א משהו אנדערשט. ביי די שלש אחים דארף מען מאכן חליצה ביי ביידע פרויען, מה שאין כן ביי די איילונית, דארטן מאכט מען נישט קיין חליצה, מען מאכט גארנישט. אויף דעם פרעגט די גמרא טאקע מאי טעמא וואס איז די חילוק? פארוואס זאגסטו איין מינוט? די חידוש איז דאך די זעלבע חידוש, אז איך האב א פרוי וואס איז באמת נישט קיין ערווה, איך געב זי א טיטל יעצט, דיין פראבלעם איז אשת אח און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס איז משפיע אויפן צווייטן, פארוואס קומסטו די result אנדערש? ביי די שלש אחים, אה גייטס מאכן חליצה. ביי די איילונית, ער מאכט גארנישט, פארוואס טאקע? און אויף דעם זאגט ער כ'על מסביר זיין, ווייל הא דאורייתא הא דרבנן. די איילונית איז א דין דאורייתא. די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, א איילונית איז נישט קיין פרוי וואס מען קען מאכן חליצה. דאס הייסט איר כח איז אסאך שטערקער. אה, אויף אזא סארט פאל אז די תורה האט מיר שוין געזאגט זאלסטו וויסן, דאס איז א פרוי וואס מען קען נישט מאכן מיט זי יבום. אה, די תורה זאגט מען קען נישט מאכן מיט זי יבום, דאס הייסט, זי איז צוריק א פראבלעם פון אשת אח. דאס הייסט זי איז אן ערווה. אה, מיר ווייסן דאך א ערווה פטר'ט די צרה. מה שאין כן הא דרבנן. מה שאין כן ווען מ'רעדט פון די דריי ברידערס, איז דאס דאך נאר א דין דרבנן. א דין דרבנן דאס הייסט מדאורייתא דארף מען דיר יא טון. מדאורייתא דארף איך אלעס טון, זען קומען רבנן זאגן ניין מ'קען נישט, קען זיי אבער נישט אוועקנעמען דעם חיוב, וואס מן התורה וואלט איך דא אפילו געדארפט מאכן יבום. וואס פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, at least חליצה עסטו מאכן. און פאר דעם מוז איך נעמען ביידע פרויען, און מיט זיי צוויי דארף איך מאכן חליצה. וויל די גמרא פרעגן נאך איין קשיא, תנן האבן געלערנט אין א משנה, וכולן, אונז האבן דאך געלערנט אין אונזערע משנה, וכולן אם מתו או מיאנו או נתגרשו או שנמצאו איילונית, צרותיהן מותרות. אונז האבן דאך געלערנט, דאס הייסט אזוי, דו קומסט מיר יעצט פארציילן, ווען איך האב דא א איילונית, זאלסטו וויסן, די איילונית פטר'ט די צרה. דאס איז די דין פון רב אסי. רב אסי זאגט מיר די איילונית, אה, זאלסטו וויסן, כ'טו גארנישט, נישט קיין חליצה, נישט קיין יבום מיט קיינעם נישט. פרעגט איין מינוט, אין די משנה שטייט נישט אזוי, ווייל די משנה איז דאך קלאר געשטאנען, וכולן אם מתו או מיאנו, או נתגרשו, או שנמצאו איילונית, זאגט מיר די ברייתא, זאגט די משנה, צרותיהן מותרות, קען קומען שמעון, ער נעמט די צרה, ער נעמט די רבקה, איי די צרה איז געווען, די אנדערע פרוי איז געווען איילונית, יא, זאגט די משנה נישט קיין שום פראבלעם. איך קוק אן די איילונית איז בכלל נישט דא, און לכאורה פרעגט דאס ממש אפ דעם דין פון רב אסי. אויף דעם ענטפערט די גמרא לא קשיא, כעין שהכיר בה, כעין שלא הכיר בה. ס'ווענדט זיך צו ווען דו האסט חתונה געהאט דו האסט געוואוסט אז זי איז א איילונית צו נישט. דאס הייסט אזוי, די דין פון רב אסי, וואס רב אסי זאגט מיר זאלסטו וויסן, מען טוט גארנישט אין דעם שידוך, רעדט זיך כעין שהכיר בה, דאס הייסט צו זאגן ער האט געוואוסט די פרוי איז א איילונית, און אפילו הכי גיי איך חתונה האבן מיט זי. אה, דאס הייסט די חתונה איז געווען א געהעריגע חתונה. אה, דאס הייסט די צוויי פרויען יעצט, זיי זענען טאקע צרות איינער פאר'ן צווייטן. און וויבאלד איך קען נישט נעמען די איילונית, פטר'ט דאס אויך די צרה. ווייל איין פרוי האב איך נישט געקענט נעמען, איין פרוי איז א ערווה, איז דאס משפיע אויפ'ן צווייטן אויכעט. מה שאין כן די משנה וואס זאגט מיר זאלסטו וויסן מיטן איילונית טו גארנישט, אבער מיטן צרה קענסטו מאכן וואס דו ווילסט, איז שלא הכיר בה. ער האט נישט געוואוסט בכלל פאר די חתונה אז זי איז א איילונית. און אויב אזוי ווען ער איז אריינגעגאנגען צו די חתונה האט ער געמיינט ס'איז א געזונטע פרוי אלעס איז פיין און וואויל, שפעטער איז נתברר געווארן אז זי איז א איילונית, okay יעצט האט ער נישט געוואלט גט'ן, אבער די גאנצע שידוך דא בעצם קוק איך אן ווי א מקח טעות, קוק איך אן די איילונית איז קיינמאל נישט דא געווען, ווייל וואלט ער געוואוסט וואלט ער קיינמאל נישט אריינגעגאנגען אין אזא שידוך, וואלט קיינמאל נישט געמאכט דעם קידושין, למעשה האט ער יא געמאכט ווייל ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז א מקח טעות, קוק איך אן כאילו די איילונית איז בכלל נישט דא. אויף דעם זאגט מען די משנה, וכולן אם נמצאו מ'האט יעצט געטראפן דא רעדט פון איילונית, קען איך יעצט כלפי דעם יבום יעצט ignore ן די איילונית, נאר אויב אזוי שמעון, גיי please מאכן יבום די חליצה מיטן צרה. איי איז דא איילונית? נע, זי קוק איך אוועק, איך פארקוק זי, ס'איז געווען א מקח טעות, כאילו איז זי בכלל נישט אין בילד. און דאס איז וואס די משנה זאגט מיר. און אויף וועלכע פאל רעדט רב אסי? ווען דארף איך גארנישט טון? דאס איז אזוי קלאר געוואוסט. ער געוואוסט זי איז איילונית, און אפילו הכי גיי חתונה האבן מיט זי, אין אזא פאל, דעמאלס זאגט רב אסי, דעמאלס קענסטו גארנישט מאכן. דייקא נמי, איך וועל דיר טאקע אויפווייזן פון די משנה רעדט מען א פאל וואס ער האט נישט געוואוסט נאר שפעטער נתברר געווארן, דקתני שנמצאו. שנמצאו מיינט כאילו ס'איז אויסגעפונען געווארן, ולא קתני שהיו, נישט געווען אז זי איז שוין געווען א איילונית. שמע מינה, קען איך טאקע מחלק זיין צווישן דין פון רב אסי מיט די דין פון די משנה. איז אמר רבא, רבא קומט צו צו א פסק הלכה און ער זאגט אזוי, הלכתא למעשה ווערט גע'פסק'נט, צרת איילונית מותרת. נישט ווי רב אסי האט יעצט געזאגט אז די צרה פון איילונית קען איך נישט נעמען, ניין זאלסטו וויסן זי איז מותר, ואפילו הכיר בה. שלא כרב אסי, דאס הייסט אפילו דו האסט געוואוסט איך גיי חתונה מיט א איילונית, און פאר דעם דאס נישט קיין מקח טעות, זאלסטו וויסן, מיט אן אנדערע פרוי קען איך יא גיין מאכן יבום. ואפילו צרת בתו איילונית, און נאך מער ווי דאס, אפילו א פאל וואס איז מיין אייגענע טאכטער, וואס זי איז דאך בעצם יא א ערווה צו מיך, נאר וויבאלד זי איז אויך אן איילונית, קומט דאך אויס זי איז בכלל נישט קיין קאנדידאט פאר יבום. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, ווען איך האב דא א פרוי וואס איז נישט קיין קאנדידאט פאר יבום, איך ווייס זי האט א פראבלעם פון אשת אח, אבער דאס פארקוק איך, זי איז בכלל נישט קיין קאנדידאט פאר יבום, איז דאס אזוי ווי א מצב פון שלא במקום מצוה, און פאר דעם האט זי נישט קיין כח צו גיין עפעס לייגן א חיוב אויפן צווייטן. און פאר דעם זאג איך דיר, ווען איז דאס א פראבלעם אז איך האב דא א ערווה פאר מיך, דאס איז דאך נאר במקום מצוה, שלא במקום מצוה, ווי מען האט שוין געזען אין די משנה דף י"ג, מען האט שוין גערעדט פון דעם עטליכע מאל, איז דאס דאך בכלל נישט קיין פראבלעם. און פאר דעם זאלסטו וויסן, די איילונית, איך פארקוק זי, כאילו איז זי בכלל נישט דא, אז זי איז נישט דא okay קען איך נעמען די צרה. איי האסט מיר געפרעגט, ואלא הא דקתני שנמצאו, ס'שטייט דאך אין די ברייתא שנמצאו, פשט איז ניין זי נאר ווען זי איז איילונית און מ'האט שפעטער געוואר געווארן, פשט ס'איז א מקח טעות, תני שהיו, נישט אז מ'גייט טוישן די גירסא, נאר כאילו שהיו, שנמצאו מיינט נישט דווקא נאכן שידוך, נאכן חתונה האבן, ס'קען פונקט אזוי מיינען פאר דעם אויך, שנמצאו מ'איז געוואר אז מ'ווייסט אז זי איז א איילונית, און דאך האט ער חתונה געהאט, און נאכאלץ זאלסטו וויסן, די הלכה איז, מיטן צרה מיט זי קען איך יא מאכן יבום אדער חליצה. דערציילט די גמרא כי אתא רבין אמר רבי יוחנן, ווען רבין איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל האט ער געזאגט בשם רבי יוחנן, זאלסטו וויסן, רבי יוחנן האט גע'פסק'נט, אחת צרת ממאנת, סיי די צרה פון א פרוי וואס האט געמאכט מיט זי מיאון, וואס שמואל האט געהאלטן איין מינוט, איך מאך א גזירה משום בתו, ניין זאלסטו וויסן, דאס אלעס איז גזירה לגזירה, און פון דעם זאלסטו וויסן מען קען יא מאכן יבום מיטן צרה, ואחת צרת איילונית, וואס רב אסי האט געוואלט טענה'ן נע מען קען נישט נעמען די צרה, זאלסטו וויסן מ'קען יא נעמען, און אפילו דער פאל וואס מ'האט פריער געהאט א ספק, ואחת צרת מחזיר גרושתו, וואס זיי זענען נישט אנגעקומען צו עפעס א פסק, זאלסטו וויסן, כולן מותרות, מיטן צרה, מיט זי קען איך מאכן יבום, מיט זי קען איך מאכן חליצה, דאס הייסט די איין פרוי וואס זי איז א פראבלעם זי פארקוק איך, און די אנדערע פרוי, מיט זי קען איך מאכן יבום אדער חליצה.